Jagnai jo to tahuk te buk suno no hambai maya pharo kok to mathungnai chini colleagues rok chini friends rok sakbai rok jing dini Tripura Indigenous People Press Association short form of TIPA bini achaimani sal 13 April 2020 chini respected honorable MP Srimati Pratima Bhumik te Agartala Press Club ni no Pranab Sarkar buni yaktei kaisa program ni bisingtei omotha songta jakha Omothani naharmong te omothani emin objective obono o je kokthum bedego eba journalism ni professional saito chini tiprasa eba indigenous je samong khlainai rok salkabang moromoi sing nugui phaika kebo 12 bosor kebo 13 bosor abo haike olaino samong khlai tongo kiaba haste habang eba government ni facilities rok ni jeng dalai haksal jeng aborok mania Agartala Press Club membership mania kuna association membership mania te dalbidal kabang problem rok face klainani nango aboni bagai kaisa historical obo motha te organization laibumao srijakna moton jeng obo haike Tripura sarangni bisingo kaisa motha Tripura Indigenous People Press Association TIPA ni jeng songsalai Tiyo bahai kena jeng teruk lai thangnai jora rogo jeng chini mothani bisingtei kabangma social activities khlai phaika obahai lockdown jorabo crisis jorabo hasini kabangma remote area rogo thangai jeng ambasa hai jaga rogo khwaini champa hawar hai jaga rogo jeng lai thangnai 26 April chalo ngyang bana 200 families no jeng mairung alu berma te dalbidal chamung rok jeng distribute khaika tiyo bahai kena jeng lai thangnai first match halobo haino hai khwaini champa hawaro jeng mairung tei sapan rok distribute khlai obo haike kri borok no jeng kokthum bedik ni bisingti subasu khlai themena bo hai jora rok jeng lai phaika ba khlai phaika tiyo bahai kena jeng chini omo thano tei krak kheti sanani bagai sudo omo thaya omo thabai kringjak eba indigenous je press ni samong khainai abo electronic media thung print media thung eba web media thung joto bedego kringjak rok jate government ni facilities tomarok manna ningna ni bagai jinglai thangnai jorabo chini haseni honorable MP Sri Reboti Tripura ba jeng discussion khlaika teibuskani jorabo jeng haino hai chini honorable Deputy CM Sri Jishnu Kumar Deborma ba jeng malai nai obo haikena jeng malai nai honorable Revenue Minister Sri NC Deborma bai jeng malai nai obo haikena Tribal Welfare Minister Sri Member Kumar Jomatia bai bo ti obo haikena koktoma kaham chini joto omotha bai kringjak chini tiprasa o print media eba electronic media o samong khlainai rok ni bagai jeng chini joto adong rok ni bagai demand khainani bagai chini dabi rok na tlangai chini memorandum yafarnai tini sarik 5 PM secretary to thangai chini haseni montriokra Biplab Kumar Deb bai jeng malailainai discussion khlailainai obo haike jeng sariko appointment najak ti obo haikeno tabukbo chini tiprasa kokthum bedego samong khlainai rok omotha bai krungya khonorok ni bagai chini mothani doglam sabrumno phiokjak anorok membership na phaidi ti haste hapangni je facilities manna tongmari rok chini je manthai tongmani rok jeng bwskango balbak seke sanlainai tiyo bahai keno chini CM no jeng kisu dabi rok jeng chini khlainani thangai tongo 4-5 ta aborok wngkha khumulungo chini nijiswa particular chini tiprasa rok ni bagai eba indigenous press media rok ni bagai kaisa alaida press club khaijaknani demand tiyo tongo chini tiprasa eba indigenous media line samong khainai worker rok ni bagai accreditation card haste habang ni bag khakti rejak thungnai tiyo bahai kana tekisa tongo je শুধু মাত্র indigenous media joto o print media electronic media je o professional samong khlainai rok no safeguard rani bagai haste hapang obo sakthar mong naharten tiyo bahai keno haste o je kokbrok channel tongnai je kusam borok no enlistment dui category rejaknani bagai obo haike jeng tini CM bai chini dabi sonarok no tlangai koksanani thangai tongo
तेवबो हाइकेन नरकनोबो आ जे जों कक खालायमानि एबा मिट खालायमानि काबादे जेसेक मानसिं नरक खालायनानै जों कयमुं नारगो आसुकनो आं दाकु रन्जित अमरहानि सेक्रेटारि